Ionwy Thorn gyda mynd o'r Hereford a Ionwy os gael ddeud. Dwi'n licio tai newydd yr Henffordd. Wel, rhyw 2 flynedd bellach. O ie. Mae rai pinc dyn ni nawr hefyd. O se? Oes. A fydden ni'n edrych yn iawn mewn un pink? Wyt eich chi, mae lot o ddinion golygus yn gwisgo rai pinc. Ie, dwi'n edrych fi am y lot, ond siwr bydden ni'n edrych. Dwi'n meddwl sy'n swto chi. Bydde? Bydde. Wel, nawr te'n ôl mwy difrifol yn de. Dosbarthiadau da o'n Henffordd mynd yn y cychwyn. O, sbarthiadau da iawn o Henffordd, maen nhw ma o bob man. A mae'r bryd ar ei fyny yn y wlad. O, bendant. Bendant, dwi'n meddwl dros 40 yma. Wrth gwrs mae teulu'ch gwr chi a chi wrth gwrs erbyn hyn wedi hela teirw dros y byd i gyd dros y blynydde. Wel, odyn. Non y ferch sy'n wrth i nawr. Ie. Ie. Ond mae'n braf gweld hi'n cymryd sylw. Eitha dwl siwr. Yr unig cael golwg beth yw'r cystadleuaeth? Na beth yw'r rhain yw teirw mis Ionawr i mis Ebrill y llynedd. O, dwi'n gweld. Beth dros flwydd oed. Os gai weid wedi tyfu yma. Odi, mae golwg arnyn nhw. Mae gidiolwg ar y fan hyn nawr. Mae'r beirniad eleni o'r Alban. Ie. Aberdeen. Da iawn. Mae lan o... A ni'n meddwl beth oedd sy'n gwisgo kilt ond menyw yw'n gwisgo trwser. Ie. A mi'n ddiddorol iawn i ni wedi gweld lot o Audrey Anderson yn beirniadu o'r blaen. Na. A mae merched yn cael ei prio'r llew anwar y teg. Yn y sioe, mae fel i arwen ag i. A maen nhw'n ei gwaith cymaladwy iawn os gyda ni dweud, yn deg, gan bod chi dafi bore yma. Ie, gwaith da iawn. Mae'r werthig yma wedi, y brydiau i gyd, maen nhw'n edrych gymaint yn well yn symud ag ati. O, odyn. A golwg dda ar ein bore yma. A diwrnod go arbennig mae awel fachgau. Dyn nhw'n miseri boeth. Na, oedden ofnadw ddoe, mae heddiw just y beth. O, ti wedi ddosbarth fan hyn nawr cryf yn does. Dwi'n mynd gwybod ydy wedi just tynnu nhw mewn, neu oedden nhw mewn rhyw... Mewn rhyw drefen arbennig, mae'n siŵr. Mae'n cymryd pyn bach iddo fewn i steil y beirniad. Odi. Pob beirniad a'i ffordd wahanol o beirniadu. O na, dwi'n meddwl bod wedi tynnu nhw mewn achos chi'n gweld o lan yr hife, ond efe? Wel, mae rhai gweud fel bridiwr Henffordd, mi allwch chi fod yn hapus iawn o'r safon y dosbarth yma. Wel, maen nhw ma tro ma o Swydd Efrog, maen nhw ma o Northumberland, a rai ma o'r Alban. Mae'r sioe mae wedi dod, wi wedi gweud ysbrynyddoedd. Dyma sio o'r erbyd. Odi. Ac os na canwn un clodydd am yn sioe, os na neb o fewn unrhyw lywodraeth wedi gwneud dim byd wyt ti fe. Ond mae rhai o'r bobl newydd sy'n mae tro cyntaf wedi dweud heddi bod nhw mor falch bod nhw wedi dod. Ydy. Mae'r croeso ar y wyrgylch. Ydy. Well na un sioe. Wel, wyt ti'n gwybod, ti wedi cael y profiad lawer gwaith o eistedd yn bitad y gynodolig. Yn edrych ar y cwpa neu yn y peth diwrnodolig. Mae'n beth mawr, a mae beth o dynner sioe frenhinol yn werth chweil i edrych nhw. O, odyn. Sa'n meddwl gawn ni lot heddi, gofiwch. Mae'n sydd â chi lawr heddi? Tair anner. O, ie. Ie. Ac o'r gofan bod bobl yn y gogledd yn gweld beth yw hanner, bod chi bod yn glefer iawn gael y lawr yma. Heffer, efo, sa'n nhw'n dweud? Heffer. Heffer, ie. Yn Llancyfyrddin, trisiad yn fi? Ie, trisiad, ie. O'n i'n gweld dendor ar y man gyntaf fan hyn. Reit, mae wedi wneud i phenderfyniad. O, na beth yw wedi? Dendor sy'n gyntaf? Ie. Ware teg o Gaer Sws. Ie. Sir y Faldwyn. Ie. A'r teulu, mae'r gŵr a'r wraig. Plant i feg sy'n cadw Mae'r trydydd o Northumberland. A dwi'n meddwl, ydy'r ail hefyd. O ie. Wedi dod o bell, go iawn. Ydyn. Tipyn o, dod o 5 lawr o... Harry Emsley lawr bore yma darlims 10 awr o drwyli. Ware teg, mae hwnna'n ymdrech yn dweud. Twyd os dim byd heb waith, wy'n gwybod. Ond mae hwnna'n ymdrech. Ni'n gweld tair awr yn ormod. Twm wrth i fodd fyna? Gei di wsos nesaf i lacio ardderchog. Wel, dyma ni, dosbarth cyntaf. Mae'n braf cael fod yma. Ni'n arfer carrowg yn ti drefus ti te. Mae'n sy'n gyda'r raw i weld yn dami. A ni wedi bod nawr o'i gobeithio gyda'n ôl yn mynd i ddweud. Diolch yn fawr iawn i chi. Pob wyth i wy'n gwybod bod ti.